A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bolayoka akn, giyai kaposposan a episode sii ko dii tano di kapanotola ko kiyapagintaw o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a minggolalan sa drama action. Sii tano oto miyataman ko kiyapamisita, kiyasong o dato sii sa Makkah a so Abu Sufyan sii sa Madinah, ka ipmbitiyarai niyan so manga sahaba o Rasulullah na aya mala na so dn so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mipantag oto sa giyangkoto a miyanggolawla a kiyabaroba o kapasadan a pinirmaan iran sii sa giyangkoto a pmbtowan sa Bai'atul Hudaybiyah, sabap sa so manga Muslim a maapd sii ko Banu Qusaa na inambos o pd ko manga bangsa o Bakr, Banu Bakr, a siran na da siran pn pmomuslim. Samanoto na siran i miyakabaroba sa giyangkoto a kapasadan a 10 ragon na ceasefire, da a ba kambonoay, da a ba kapagambosa. Na sii sa giyangkoto a dii niyan di kapapangalay sii sa Madinah, ka kagiya a tiyalikodan o Rasulullah, na tiyalikodan o manga sahaba o Rasulullah, na da a ba niyan mipmbitiyarai, na giyangkoto a kiyasabotan iyan a aya bo a poonan iyan na giyangkoto a da iran kapagadati nago da iran kaslaa sa giyangkoto a pinirmaan a kapasadan. Siran i miyakabaroba ko pipapasadaan. Samanoto na so kiyanggolawla oto na sabap sa so agama o Rasulullah na miyakalawlad dn sa giyangkoto a kiyapakadka iran a aya miyanggalbk iran na da'wah. So dii kipanolon ko agama na oman i makaneg on na aya dn a kadaklan na pparatiyayaan iyan. Na miplano so Rasulullah a nggobat iyan a Makkatul Mukarramah, ka pmbalingan siran sii sa Makkatul Mukarramah. Na aya miyatimo a palaya dn kisasandiyat a manga mama na 10,000 odi na kiyasobraan so 10,000. Maapd kiran so mawaraw a mama a mapasang i kapakitidawa a giyoto so pmbtowan sa Khalid bin Walid. Na sii sa giyangkoto a kiyapakatalingoma iran sii sa boundary a Makkatul Mukarramah, odi na malalangkaw iran a Makkah, na miyakaoma mambo so Abu Sufyan, na giyangkoto a pniyawn iran sa giyangkoto a lalakaw niyan. Na aya miyatharo iyan na tig iyan a da dn a ba tano kaato ka tanto a madakl so manga pagtaw o Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kiyararangitan so karoma niyan a tig iyan a pithman angka a talaw. Kna a tig iyan a ska i dato sii sa Makkah na ino ngka siran klkn. Kiyararangitan a tanto so bai sa tig iyan a ino a tig iyan sa kiyapatay a tig iyan o ama akn ago so laki akn, ba siran pplagoy, ba iran tatalikodi a tig iyan so manga pagtaw o Rasulullah. Na tig o Abu Sufyan a ay bai na tatark ka pkitokowan ko rka a imanto na giya Makkah na kokom a miyakowa dn a tig iyan o Muhammad ago so manga inpda iyan. So pman so Bilal na piyakalangkap iyan sa giyangkoto a kadakdakl iran a aya tig iyan a kabaya o Rasulullah na pagiga tano sii sa giyangkaya darpa a katatagoan tano. Sa mikmpos siran roo, sa miparaparak siran sa giyangkoto a maolad a disyerto a malalangkaw iran a Makkatul Mukarramah, na aya mambo a sorong roo o Rasulullah na oman isa kiran na palaya siran dn totod sa barabd, psosolo siran ka adn a mailay o manga taw sa Makkah a giyangkoto a kadakl iran. Na so dn so Abu Sufyan ago so karoma niyan na aya miyakalangkaw mona sa giyangkoto a kadakl o manga solo ka aya dn a kiyalindawan na giyangkoto a disyerto na miilay so kadakl iran. Sa pitharo o Abu Sufyan a ipmbitiyarai akn so Rasulullah ka di akn kabaya a tig iyan o ba tomoga so rogo sii dn a tig iyan sa giyangkoto a kilid a walay ta. Tomiyaros so Abu Sufyan sa giyangkoto a katatagoan ko Rasulullah ago so manga inpda iyan. Giyangkoto a kokom a 10,000 a kadakl iyan a manga mama a palapalaya dn kisasandiyata a totomangkd so pamikiran iran sa nggobatn iran a Makkah. Ka giyoto so tig iran a jihad fi sabilillah. Pagolowanan siran o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kiyapakaoma niyan roo, na tig iyan ko Zaid, so Bilal, ago so Khalid, a ino aya di ako niyo a tig iyan kokormatn sa kapphakatalingoma ko rkano. Ba ako niyo bdn aya tig iyan bonoa. Na giyoto so rata a ginawa iran sa kiyabinasaan iyan, sa kiyabaroba o pipapasadaan iran a siran i miyangona. Somopak ko pinirmaan iran a kapasadan ka piyamono iran so sabaad ko manga Muslim a pd ko manga omat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inidolog iran sii ko tolda o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na kagiya makatalingoma so Abu Sufyan, na aya piyatero iyan ko Rasulullah, na tig iyan a miyailay akn a tig iyan so kadakl o pagtaw ngka a manga Muslim. Miyailay ami dn a tig iyan so solo a kiyalindawi sii sa giyangkaya disyerto. Na margn a tig iyan ka imanto na da dn a ba mi kaato a manga taw sa Makkah. Na o a tig iyan o khabaya ka, na so dn so kiyabtowan iyan roo na inisagda o Khalid sa tig iyan a aya bo a tig iyan a kada a giyangkanan a di katotomangkd o pamikiran ka na kadaan ka sa olo. Na tig o Bilal a hay Khalid, tig iyan manoto, khapakay a tig iyan a pagadatan ka a tig iyan manoto so pamikiran o Abu Sufyan, ka so bo a tig iyan so Allah i matao ko anda i kathay a tig iyan a kakaliwanag ko poso o pitnggisaan. Khapakay a tig iyan a pipira ragon, khapakay pman a tig iyan a masakoti ka. Na giyangkoto a pitharo o Abu Sufyan ko Bilal a hay maitm a tig iyan a Bisaya, miyakaparatiyaya ako rka tig iyan sa mala a pkhasowa rka a ilmo. Na tig o Bilal a sabo a tig iyan sa iniilham rakn o Allah a miyapaganad akn. Na miyakaparatiyaya so Abu Sufyan sa tig iyan a hay Muhammad, so a tig iyan so Tuhan ko, so a tig iyan so pzimbaan ko, na imanto na da dn a tig iyan a ba niyan rkami kiyogopa. Piyaratiyaya akn a tig iyan a da a ba niyan rkami kiyogopa. Imanto na da dn a tig iyan a sangkaan o atay akn, da a sangkaan o poso akn. Saksian ko a tig iyan a da a Tuhan a simbaan inonta skaniyan a isaisa so Allah. Na go ska, hay Muhammad, na nabi a siyogo a tig iyan sii ko manga pagtaw, manga oripn o Allah. So kiyanggolawla oto a miyakap-Muslim so Abu Sufyan sa sii niyan dn miyatharo ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mimbalingan sa Makkah. Na giyangkoto a minikekentawai a so kon so Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tomiyaro siran dn ka kowaan iran dn a giya Makkatul Mukarramah. Sa palapalaya siran on dn miyakainengka. Aya mambo a pinggolawla o Rasulullah na biyagi iyan siran sa pat lompoka. So makaonot on ko Ali bin Abi Talib, so Umar ibn al-Khattab, so Abu Bakar, ago so Khalid bin Walid, ogaid na aya miyaaloy na da iran dn a blaga so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka so Khalid na sii dn matatago sa diwang o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa giyangkoto a somiyold siran, psong siran dn sii sa Makkatul Mukarramah, sa sii siran miyokit sa giyangkoto a pat timan a ipsold sii sa Makkah, sa giyangkoto a miyakambalabala on. So sabagi ko manga dato a di niyan khatarima so agama o Rasulullah na giyangkoto a miyalagoy. So man so sabagi kiran na giyangkoto a oman isa na somiyold sii ko manga walay niyan na miyangdm siran. Manga bolayoka akn, sii ko kinigonis o kapphagintaw o Rasulullah ko kipanolon iyan ko agama, na isa ini a mala a miyanggolawla a minisorat sa history a giyangkoto a kiyapakapeto iyan sii sa Makkah, a makipetidawa siran, gobaten iran so manga kafir sii sa Makkah, na da a miyanggolawla ka matanos nago maliwanag a da a kiyapakatidawa iran ka miyakatalingoma so Rasulullah sa da a resistance. Maana, da a ba kiran miyato. Giyanan na kabarakat, limo o Allah sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ago so kalangolangowan a manga omat iyan. Miyakowa iran a makaperoman sa da a rido a ba katidawa a miyanggolawla. Manga bolayoka aken, madakel ko manga bai kiran a kiyaganatan iran sii sa Makkah ko siran oto a miyamagapas sii sa Madinah a tomiyogalin a moonot ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na inao, inikadal iran so manga pamilya iran, inikadal iran so manga walay iran, na aya mala na inikadal iran na so lopa sii sa Makkatul Mukarramah. Inalaw siran o manga pamilya iran a mibebegak sii sa Makkah. Tanto iran a inikadali so manga walay iran, so manga torogan iran. Taman ko bota lopa sii sa Makkah na inikadali o manga Muhajir, siran oto a tomiyogalin sii sa Madinah. So pman so Bilal ago so manga ped ko manga sahaba o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ba siran den pepakagoraok sa miyakaplalis so Bilal sa tig iyan a pekitokowan ko rekano a tig iyan na aya pandoan o Rasulullah na oba niyo a tig iyan binasaan so manga torogan iran a kilalakban. Sa den a tig iyan sa somosold ko walay niyan na di niyo siran den a tig iyan petokora. So a tig iyan so torogan a katatagoan ko dato iran a so Abu Sufyan na taman a tig iyan ko manga pagtaw niyan a makasosold sii sa giyangkoto a darpa iyan na di niyo siran den a tig iyan pemaratai ka somiyolod tano a tig iyan sii sa Makkatul Mukarramah na aya inisold tano na so agama Islam, maana so kalilintad. O ba kano a tig iyan golawla sa di mapiya, ka giyoto i pandoan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyakasendit den so bai a karoma o Abu Sufyan ka tig iyan a antonaa den i kiyaribat tano. Na kagiya a aya miyatero o Abu Sufyan na so benar na giyoto a tig iyan imanto i miyaliyawaw. Na tig o bai a kaoto a tig iyan so Muhammad a peteros den a tig iyan sii sa Kaaba. Manga oripen o Allah, mapiya i paras a kiyapakatalingoma o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka kagiya sesiyapen sekaniyan o kalangolangowan o manga Muslim na giyangkoto a likaan iran on so pinto a Baitullahil Haram ka kagiya a soled so Nabi tano a so Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya matatago sii sa Kaaba na giyangkoto a sobra so 300 a pimbarang a manga barahala a pesimbaan iran a giyoto i moripori a miyatero o Abu Sufyan sii ko Rasulullah a da a tig iyan a miniogop rekami o pesimbaan ami a so manga barahala sa imanto na pisaksian ko a da a Tuhan a simbaan inonta sekaniyan a Allah, nago seka hay Muhammad na pesaksian aken a Nabi sogo sii ko manga pagtaw. Siyold o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paganay a mainengka iyan na giyangkoto a so dato-datoan o pagkababayaan iran a barahala a giyoto so pembetowan sa Hubal. Na giyangkoto a Inoteng o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka piyaminasa iran den a giyangkoto a manga ped a barahala a mipepenopeno sii sa Baitullahil Haram. Allahu Akbar. Bininasa iran den so langolangowan a manga barahala sii sa Baitullahil Haram. Samanoto na giyangkai a masa a kiyapakapeto iran sii sa Makkatul Mukarramah na giyoto den i kiyada o kainoranti sii ko agama, maana so masa a jahiliya a kapesimba iran sii ko manga barahala, ka miyakatindeg so agama o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a giyanan so agama a aya tano agama a kiyaganatan iyan rektano. So man so Bilal, na aya ngaran iyan na so Bilal. Na kagiya a sekaniyan i di magbang, pepenanalo sii ko sambayang, kitindegen ko sambayang, ago so mapiya, na giya den a giyangkai a doniya. Na taman imanto i poon sa Amerika, na giyangkanan a Europe, na giyangkai den a doniya. Na oman i pananawag so bang, na aya di matero na Bilal. Na so Bilal, na ngaran o Bilal. Salakaw so pagebang, ogaid na aya inibetho ko pepenanalo sa bang, na so den so Bilal. Giyanan mambo i miniganat o Bilal sii ko masa o Rasulullah a taman imanto na pekeneg tano so Bilal sii ko manga masjid tano. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Manga oripen o Allah, sii sa giyangkanan a kiyabawiya o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sii sa inged a Makkah, na giyoto den i kiyapakatindeg ago kiyapakabeger o agama Islam. Giyanan i kiyabember o agama Islam a miniganat rektano o Rasulullah. Aya minitondog on na giyangkoto a moripori a kiyapenay haji iyan, na initindeg iyan a giyangkoto a pembetowan sa khutbatul wida, farewell sermon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na aya pitero iyan, na miyakagoraok so madakel a taw kagiya ko teroon iyan. Hay langowan kano, a tig iyan, a manga kamamasa imanto a manga kaoma aken. Sembay ako niyo, a tig iyan, ko matanos a pamamakinegen iyo ka kagiya di aken aya katawan, na bendegi den i kaposposan a kapakapemagilaya tano sii sa giyangkai a darpa sii oto sa Arafah ko kiyapenay haji iyan. Ped ko manga importante a miyaaloy niyan sa giyangkoto a wasiyat iyan, na giyangkoto a sarig ko oman isa ko ped iyan na aya mala, na giyangkoto a tamok a ipesarig reka na di ngka pepakainteresta. Aya maana katobo, kapriba. Inisampar iyan oto sii den ko bapa iyan a so Abbas a giyangkoto a sadn, a tig iyan, sa mitatadin reka imanto a di ngka di pribaan, na kasoyin ka ko kimangakon sa da a ba niyan interes sa aya bo a kowaan ka, tig iyan, na so bo, tig iyan, so kapital ka. Isa a miyaaloy niyan pen a giyangkoto a kapakabegera sii ko kapagariari. Innamal mu'minuna ikhwatun, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya tig iyan a magariari na so siran oto a manga Muslim, na piyapiya niyo, a tig iyan, so manga pagari niyo. Inaloy niyan pen a giyangkoto a kapagadati, kapakataya sii ko manga bai, ka oway den, a tig iyan, sa aden a kabenar iyo ko manga bai a manga darodopa iyo, na aden mambo, a tig iyan, a manga kabenar iyan rekano. Manga oripen o Allah, miyakaseged den so manga taw a miyakaneg sa giyangkoto a moripori a wasiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ineped iyan on a giyangkoto a lima rokon a agama Islam, so kasambayang, so kabgay sa zakat, so kapamowasa, na go so kisabotn ko dowa kalimatus shahada. Piyakaoriyan iyan on a tig iyan a pkisabotan ko rkano a tig iyan a giyangkoto a moripori a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala a initoron on a giyangkoto a kiyagiraw niyan a, "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Sii a tig iyan sa alongan ai, imanto aya tig iyan na tiyarotop akn rkano a tig o Allah so agama niyo. Nago diniyangka akn rkano so limo akn rkano. Nago inibagak akn rkano a tig iyan so agama Islam a aya niyo agama, aya niyo okit-okit. Na miyakasipat dn so manga sahaba o Rasulullah a giyoto i moripori a kapakaptotonay ran sii sa Arafah. Sa piyanginsanan iyan ko madakl a taw a giyangkoto a miyatharo iyan roo na isampay sii ko manga pd a manga omat a pphamangisalimbago. Sii ko kinisampay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa 63, na mindod sa limo o Allah sii kiyapantagan sii sa Madinah, sa giyoto i so kadaklan ko manga pagtaw na di siran pkaparatiyaya o ba so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ba tarimaa o Allah sa aya bo a kiyaliwanagi kiran on na so Abu Bakar a tominindg sii ko mimbar a piyakalangkap iyan a giyangkoto a ayat sii ko Allah a pitharo iyan a so a tig iyan so Muhammad na tiyarima o Allah. Salam ko skano, prilai ako niyo a da akn on katarotopi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bolayoka akn, pphangni ako rkano go sa rila o Allah a di akn on khatarotopan, pangnin ko ko Allah a di tano dn masasndod na pkhasompatan tano a giyangkai a serbisyo tano a di tano di kapanotola ko manga nabi ago so manga rasul. Pakandodn akn rkano bo so salam, so kalilintad na go so kada rayorayaw a ginawa.